anu pang guru aja misalnya nih, misalnya karena dabu, karena kan musim angin wah ini mas bodo kan basah muhana, wah lalu terabang angin apa terabang dabu toh, terabang angin, terabang dabu gara-gara angin kencang nih. Dabu tuh kan guru macam-macam, bekas tahi macam-macam, tahi ayam, tahi itu maafu, jadi dimaafkan aja. Ada guru yakin mana dabu yang terabang tuh bekas tahi, kayak apa tuh mamu ya dimaafkan ya. Lain ibaratnya tahinya langsung terabang kamu habian maripak. Nah ini dabunya masih ya kada masalah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nawaina ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tazkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ittigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al musannif al imam al Habib Ahmad bin Zain al Habsyi fi kitabihi Ar-Risalatul Jami'ah ila Angal, berkata Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi di dalam kitabnya Risalatul Jami'ah sampai daripada perkataannya masih membahas tentang syarat-syarat sahnya sholat. Kemarin kita membahas sebahagian daripada syarat-syarat sahnya sholat. Yang pertama, harus tahu arah kiblat dengan yakin. Kalau kada tahu lagi arah kiblat, jangan sholat dahulu. Jangan sholat dahulu, cari dulu kiblatnya. Jadi harus tahu arah kiblat. Munnya kira-kira kiblat di sini jar, nah kada sah. Jangan sholat dahulu, kada sah berarti nak itu. Yakin akan lo arah kiblat arah sana. Jurang yakin lah, yakin kada ragu kada. Hanya boleh sholat. Kalau kada tahu arah kiblat, nggak boleh sholat dulu. Kemudian yakin waktunya masuk. Kalau waktu belum masuk, sembahyangnya kada sah. Belum lagi sampai waktu zuhur, ibaratnya sembahyang dahulu, nah kada saham. Ini kada boleh coba kira-kira, harus yakin. Disabil sudah azan, kemudian di internet waktu sholat sudah pas saja. Masjid-masjid dikumandangkan azan, yakin kada? Yakin, hanya sholat. Munba kira-kira masuk pang waktunya nih, kada boleh sembahyang, kada sah sembahyang nang itu. Nah kemudian pulang menutup aurat. Nah, menutup aurat wajib di dalam sembahyang. Kalau sembahyang aurat terbuka, kada sah. Kemarin ada betakon lah. Aurat itu yang nampak, ya kah? Aurat itu yang nampak dari muka, belakang hingga mahiga lawan atas, itu aurat. Yang nampak lah. Yang di bawah bang, nah itu kada termasuk aurat. Contoh saumpama sembahyangnya betapih atau begamis, ya kah? Kada bersalawar. Amun ditilik mulai bawah kelihatan, bikin angka kelihatan. Nah ngene kada apanya yang dilihat itu dari samping menyamping, kiri kanan, muka belakang lawan atas. Tak tutup auratnya sah. Yang di bawah bang, yang di bawah ya tadi kada masalah. Ya, jadi la asfal yang di bawah kata masuk. Nah ada kemarin betakon, misalnya pang guru jar, aurat kita tutup aja nak ini nah, ya kah? Aurat tertutup aja. Tapi rahatan inya ruko kelihatan. Rahatan ruko kelihatan. Atau saumpamanya
Ini mun babinian manglah. Mun lalakian kan aurat lalakian itu mulai pusat sampai lintuhut. Ibaratnya mun kita sembahyang, nah ibaratnya batapihan aja kada bebaju kada masalah. Sah, ini kita bakisah sahnya lah. Mun kisah bab adab lain lagi, kita kada adab bae bahasanya. Sembahyang ibaratnya batapih aja babaju kada. Ya. Kalonya masalah bab fikih sah, tapi mun badab kada bagus. Bab adab ya kalau kita membahas masalah fikih. Artinya sah atau kada sah. Kenapa jadi sah? Karena aurat laki-laki mulai pusat sampai lintuhut. Amunnya pusat tak tutup, mulai pusat tak tutup nih sampai lintuhut tak tutup. Ya batapihan aja tuh deh. Babaju kada. Wah, kelihatan bulu katiak ibaratnya. Ada masalah. Ya kah? Sah sembahyangnya. Sah. Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma kada badab. Kada badab. Nah. Misalnya Pang Guru jar. Apa ngarannya? Aurat kita tutup aja. Ya kah? Auratnya tak tutup aja. Kemudian tatkala inya melakukan gerakan-gerakan di dalam sholat, gerak-gerakan dalam sholat, lalu aurat tuh kelihatan. Contoh misalnya bajunya ini misalnya terbuka nah kayak ini nah. Misalnya kalau lah rokok terbuka mungkin ganal ya kalau lah. Lalu tapih ini ibaratnya di dalam ini ibaratnya ya mungkin tapihnya longgar atau apa ya. Kalau kelihatan pusatnya kelihatan nampak. Ya kan? Pusatnya lalakian bang lah. Mau nyebebinan kan kadang mungkin pakai mungkana. Nah kayak apa kayak itu. Nah maka munnya kelihatan dari samping ya kan. Sholatnya kada sah. Syarat sah sholat adalah satrul aurati, tak tutup aurat. Tak tutup aurat. Kalaunya auratnya tak buka kada sah. Nah, jadi yang tak tutup di sinilah samping menyamping, atas, bawah bang. Nah bawah nih kada termasuk aurat. Kalau di bawah itu deh misalnya kita nih lalakian ya kah sembahyang kada belapisan amun ditilik mulai bawah ditilik kelihatan deh aurat kita. Ini kada masalah. Yang dimaksud aurat ini yang nampak dari higa mahiga lawan di atas. Amun higa mahiga dilihat higa mahiga dari atas juga dilihat kada nampak aurat, sah sholatnya. Di bawah guru aja kelihatan mau dilihat di jenggot. Nah ini lain, bukan seperti itu ya kah, kada termasuk aurat itu. Apa namanya, aurat cuma kada dinilai dari situ ya kah. Nah kemudian satru aurati ya kah, satru aurati menutup aurat. Yajibu satrul a'la wal jawanib. Di sini disebutkan wajib menutup aurat itu atas higa mahiga, lal aspal. Mulai bawah kada wajib ditutup mulai bawah. Kemudian bolang bisa tirin kasipin. Panutupnya ini wajib yang tabal, yang la yasifu launal basyarah, ya kira-kira warna kulit kada nampak. Amun kita babaju tertutup babaju atau pakaian tapi nampak warna kulit, narawang kah jarang tak? Nah narawang kelihatan warna kulit tuh. Nah ini ngarannya belum lagi menutup aurat, belum lagi. Amun masih nampak warna kulit, belum lagi nutup aurat, belum lagi. Kada sah sembahyangnya. Jadi yang maksud menutup aurat tuh bisa tirin katif dengan panutup yang agak tebal lah ya kalau lah. Saya kira kada nampak warna kulit tuh lagi. Nah, ini syaratnya ya kalau. Kemudian pulang tahirin, bisa tirin tahirin. Yang dipakai, baju yang dipakainya itu suci. Amun najis, ibaratnya baju yang atau pakaian yang dipakainya najis,
kada kawa juga dipakai sembahyang, kada sah aja sembahyangnya. Harus tahirin, satirin, tahirin. Panutupnya itu harus wajib suci. Kalau nya kada suci, kada kawa aja sembahyang. Anu pangguru jasa umpamanya apa ngarannya, pakaian ulun nih suci-suci aja, suci-suci aja, cuma ada darah nyamuk, ada darah nyamuk. Nah itu kayak apa kisahnya, darah nyamuk, mungkin bas menapak nyamuk, berikit darahnya itu. Apakah diulang sholatnya atau dikatakan najis pakaian ini? Nah, ini disebutkan kada najis. Darah nyamuk itu kan sedikit, lain ibaratnya darah nyamuk secangker. Nah, ini banyak darah nyamuk secangker ya kan? Kalau darah nyamuk seikung aja ada masalah ya. Ada darah nyamuk ibaratnya ada masalah. Darah nyamuk. Atau misalnya darah jerawat. Jerawat pecah. Sembahyang nah kayak Pak. Nah keluaran darahnya. Atau nanahnya, nanah putih atau nanah jerawat ya kan? Ada masalah. Atau bisul, pecah bisul. Pecah bisul. Nah ini kan ada masalah. Ma'fu sedikit ya kan? Sedikit. Atau apa toh yang ngajen yang di pakaian tampijit. Nah tampijit itu bahasa Indonesianya nggak Pak? Hah? Ayo tahu tampijit bahasa Indonesianya? Kutu busuk lah. Kutu busuk ya lah pesan tuh. Oh tampijit kutu busuk bahasa Indonesianya lah. Tungau lain pulang. Tungau lain lagi tuh lain makhluknya. Nah tampijit yang biasanya rajin ya kalau di tilam atau di baju-baju ya rajin kan rajin ada rajin. Nah itu kan ada masalah gitu. Mati misalnya gitu, ada darahnya ada masalah gitu. Itu ma'fu ya kah? Mun bahasa Arabnya bakun, bak. Nah ini kan ada masalah. Atau lalat, darah lalat kan ada masalah ya kah? Atau seumpamanya salah satu ma'fu juga yang dimaafkan najis itu darah babinian yang istihadah. Babinian istihadah kan babinian tuh kan darah tuh ada darah haid, darah nifas, darah wiladah ya kalau ada darah istihadah. Istihadah ini darah kotor. Nah, bilanya babinian istihadah wajib sholat ya kalau wajib sholat. Kan ada hitungannya bilanya haid lebih pada 15 hari haid tuh ibaratnya berarti lain haid lagi istihadah. Bilanya haid dah boleh sembahyang ya Allah, istihadah wajib sembahyang. Nah, lebih pada 15 hari keluar lagi darah berarti istihadah wajibnya sembahyang. Nah, kayak apa sembahyangnya? Dibasuh ya kah? Wudu langsung sembahyang. Keluar gurai sedikit kada masalah, ma'fu dimaafkan. Sebagian ulama wa in katsura sekalipun banyak ada masalah juga. Sebagian ulama mengatakan seperti itu. Nah jadi apa ngarannya yang syarat sembahyang adalah satrul aurati bisatirin tahirin mubahin. Syarat sahnya sembahyang adalah menutup aurat. Kalau auratnya kada tutup maka apa ngarannya sembahyangnya kada sah. Kalau nya babinian tahu ya kalau aurat babinian seluruh badan kecuali muha dan telapak tangan. Muha dan telapak tangan. Nah, itu kada apa namanya bukan termasuk aurat di dalam sembahyang ya kalau lah. Telapak tangan. Tapi jangan sampai keluar rambut lah.
Makanya babinian tuh sembahyang tuh hati-hatian mukana lihati apa jorang tuh yang ciput kah ngarannya yang sagan manu rambut tuh kada tak paham juga ciput teh ngarannya ciput pula supaya menyangga rambut tuh supaya tak keluar. Nah gitu pokoknya jangan sampai tak keluar rambut. Mau tak keluar rambut nah tuh aurat tak rambut termasuk aurat. Karena aurat babinian itu jami'u badaniha, seberataan awak, ya kah? Seberataan awak. Terkecuali muha dan telapak tangan. Nah, munnya muha, telapak tangan kada termasuk aurat. Makanya babinian itu sembahyang kada ada bacadar. Babinian sembahyang bacadar kada ada. Ya kah? Muha tabuka, telapak tangan tabuka. Nah, itu kada termasuk aurat lah. Nah itu syaratnya nih. Kemudian tahirin mubahin, menutup auratnya itu dengan pakaian yang suci yang mubah, pakaian yang mubah. Artinya bukan pakaian rampasan atau curian. Ya sebujurnya ya kalau misalnya nih ini pakaian yang dipakai sagan sembahyang itu dengan dari hasil rampasan, ya kalau masalah kita membahas sembahyangnya sah atau kada ya sah aja. Cuma ya perkara pahalanya jadi dapat pahala atau kada. Kan ada hadis ya kalau barang siapanya sembahyang memakai baju yang rampasan tadi, baju cuntanan bahasa kitanya Banjar. Baju cuntanan atau seumpamanya nak ini nukar baju 100.000 ada 50 rupiah atau 100 rupiah duit yang 100.000 untuk karakan baju tadi ada duit ada hasil dari hasil yang haram, maka sembahyangnya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara kada diterima lah. Tapi kalau sembahyang sah atau kada sah, ya kan sah. Misalnya apa hukumnya guru jar? Sembahyang memakai pakaian curian, sembahyangnya sah tapi kada dapat pahala, ya kan? Kada dapat pahala. Nah jadi syarat sah orang sembahyang adalah menutup aurat dengan pakaian yang suci. Kemudian izalatun najasah, kemudian yajibu raf'u najasati minas thawbi wal badani wal makani. Wajib menghilangkan najis dari baju dan badan serta tempat. Orang sembahyang tah wajib menghilangkan najis di pakaiannya. Kada ada najis artinya pakaiannya itu bersih. Kalau pakaiannya kada bersih, kada sah. Ya kan kada sah. Misalnya pakaiannya karena kamih, kada sah dibawa sembahyang. Karena kotoran, kada sah dibawa sembahyang. Anu pang guru aja misalnya karena dabu, karena kan musim angin wah ini, mas bodo kan basah muhana. Lalu terabang angin terabang dabu terabang dabu gara-gara angin kencang dabu tuh kan guru macam-macam bekas tahi macam-macam tahi ayam itu maafu jadi dimaafkan aja. Ada guru yakin mana dabu yang terabang tuh bekas tahi kayak apa tuh maamu ya dimaafkan ya. Lain ibaratnya tahinya langsung terabang kamu habian marepak. Nah ini dabunya masih ya kalau ada masalah kan sedikit aja ya kalau dabu. Nah misalnya dabu kemudian minas saubi artinya saubi pakaian di sini ya kalau yang dipakai bang yang dipakai itu pakaian yang maksud yang suci itu berarti ulah nih memakai gamis wajib suci.
dalam gamis ulun ini ada tapih, wajib suci. Kemudian pulang baju lapisan, wajib suci. Kemudian bulang, kemudian kopiah, syal atau sorban, wajib suci. Kalaunya salah satunya yang ulun pakai yang di awak ulun yang ulun bawa sembahyang ada yang najis, kada sah sembahyangnya. Baju saumpamanya suci, tapi kopiah bekas najis, kada sah sembahyang. Pokoknya apa yang malbus yang dipakai, malbus ngarannya ya Allah. Wa kullu malbusin lahu, apapun yang dipakai wajib suci yang dibawa sembahyang. Atau mahmul yang dibawa, nih ulun membawa syal, sorban, wajib sembahyang. Atau mulakin lahu, apapun barang yang menempel di awak ulun bilanya ulun bergerak juanya, nah itu wajib jo suci. Ini contoh, ini mikrofon, tali mikrofon ini kan ulun bergerak, ulun berdiri juanya ini. Nah tali mikrofon ini kalanya najis, kada sah sembahyang ulun, kada sah, ya kah? Bila bergerak juanya. Namunnya di barat ini mahmul, yang dibawa ya Allah. Nah, makanya hati-hati pian, bilanya sembahyang tuh lihatin nah. Munnya tali nenek, nyamunnya melihat ya kalau nggak ada melihat kan masalah nggak ada tahu. Munnya ada tahinya ibaratnya di mikrofon ini atau misalnya ada najisnya, ada boleh jangan kita pakai mikrofon itu atau tali ya Allah. Nah, itu wajib juga suci itu yang berikit di awak kita. Kemudian badan wajib juga awak kita ini bersih. Nak sembahyang saumpamanya sekanya berikit tahi cacak di batis. Nah ini dibuangin dulu tahi cacaknya. Wudu lah pulang gorojar. Oh kada wudu. Karena bukan pembatal wudu kada ada tajajak tahi cacak kada ada. Adalah pembatal wudu tajajak tahi cacak kada ada. Tajajak tahi cacak tuh syarat sah sembahyang kada boleh ada najis gitu benar ya. Bapak kayak apa? Ada tahi cacak barikit di batis atau di lapak batis. Tinggal basuh aja, tinggal batisnya dibasuh selesai. Kalau semua mulai wudu ada menghilangkan najis aja. Maksud badan suci ini juga suci daripada hadas besar. Hadas besar tuh kayak junub ya Allah. Nah sembahyang udah boleh orang junub sembahyang. Baru mandi lagi sembahyang subuh sedin. Anu jar. Yang penting kewajiban tagawi. Oh luput syariatnya luput. Orang ada aturan sembahyang tuh. Kadanya asal sembahyang aja. Ada aturannya. Ya kan? Harus suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Hadas besar ya junub ya Allah. Hadas kecil ngapa? Hadas kecil hadas kecil tuh kada wudu. Nah, itu hadas kecil dah. Kemudian tempat juga. Nah, jadi pakaian yang dipakai ini wajib suci, awak wajib suci daripada najis. Tempat yang kita sembahyangi pulang wajib suci. Sembahyang di dalam WC sama banyak. Dalam WC ada saham. WC-nya ya najis, ya kah? Tapi namun WC-nya najis bang lah, ibaratnya. Tapi mun WC-nya bersih, dibersihnya dulu hanya sembahyang. Ada pian ulun bisi kawan waktu di Hadramaut. Ngarannya Luki, ngarannya orang Britania santoy. Luki. Orang Britania. Tahu kan Britania lah, tahu lah men. Britania ya bubuhan barat lah ya kalau Britania. Inggris. Nah, Inggris. Britania. Karena di sana tuh kan mayoritasnya kan kadang kayak kita di Indonesia ini Islam banyak. Di sana tuh sarumah tuh pian ada yang Islam, ada yang Kristen. Jadi ada kawan kita tuh ngarannya Luki, ngarannya Luki. Masuk Islam diubah oleh Habib Umar Mus'ab. Jadi ini lawas Islam, tertarik dengan Islam. Kuitannya kada tahu. Kuitannya kada tahu ini Islam. Bapak kayak apa sembahyang dalam WC-nya. Soalnya bila ketahuan keluarganya ini Islam pacangan, ya mau kada dibunuh aja, dipukuli paling kada. Mbaknya keluarga Kristen sebenarnya.
ya non lah bahasanya. Dia bilangnya sembahyang ke WC-nya, di WC tuh bang. Nah ini apa hukumnya? Ya kalau WC-nya bersih kan ada masalah. Tapi mau WC-nya hibak tahi, ampun maafang lah, hibak najis, nah ada boleh. Ya kah? Wajib sajadah dia kalau hati-hati sajadah tuh. Sajadah yang pian pakai, mau bekas kamih kucing, kada saham. Ya kah? Kamih kucing. Anu pang guru jar, bulu kucing. Itu kan kami kucing, bulu kucing bang, bulu kucing najis kah kada kah? Itu disebutkan di dalam apa usul fikih, wa kullu juz'in mafsul apa? Ada tinggal. Pokoknya setiap binatang yang kada kau dimakan, binatang yang kada kawa dimakan. Kaidahnya nih, setiap binatang yang kada kawa dimakan, apapun yang terpisah daripada awaknya najis. Kucing tuh kok dimakan, kada kawa dimakan. Nah, misalnya bulu kucing tak pisah daripada kucing tuh, tajapai itu bangkai, najis. Anu guru di rumah tuh banyak banget kucing, diambal-ambal, bahkan beulit di bantal, ditilam, ngarannya banyak benguan kucing. Nah, kayak apa itu ngalih banar. Kami menjaga, kadang sembahyang diulitinya. Nah, kalaunya sedikit kada masalah, ya lah. Kalau sedikit kada masalah. Tapi kalaunya kita beristilah, ibaratnya hendak sembahyang, nah, hendak sembahyang maka mahimbu kucing, digendongnya kucing, nah, dipusut-pusutinya, maka hendak sembahyang. Nah, ini yang bahaya. Hati-hati biar. Ya, mun sudah ya kalau mun sudah baru maka ungkai itu gawean guru aja. Sebelum ke masjid dulu ulun mahintang kucing tuh bang. Ulun guringakan dulu kucing ulun. Hendak ke masjid nih. Sayang pada lawan kucing. Nah, mun nyebedikit, ya mun nyebedikit ada kawai maksa mau ulang sembahyang. Kada sah, ya nyatakan tak. Kucing ya kah? Bagus bang pianlah amunnya ketujuh kucing tuh. Ada sahabat namanya Abu Hurairah. Sidin ini ngaran Sidin Abdurrahman bin Sakhar. Digelar oleh Nabi Muhammad Abu Hurairah. Abu Hurairah ini artinya bapaknya kucing. Kenapa jadi bapak kucing? Nya Abu Hurairah ini ketujuh mana lawan kucing. Saking ketujuhnya lawan kucing Sidin tuh mau ulah baju kum bahasa Arabnya kum bang nih, mun bahasa kita Indonesianya lengan lah. Nih lengan baju sidin ganale nang itu nah. Sagan ngapa? Sagan membuat kucing. Nah, saking cintanya lawan kucing nih. Jadi kemana-mana sidin buat kucing di sini. Kayak model baju orang Jepang ta, samdo. Gana-gana ya lo. Wah. Gana-gana. Nah model nang itu. Jadi sidin saking katujuhnya lawan kucing, jadi kucing sidin buat di lengan sidin nih. Kata jubanan kucing. Nabi Muhammad melihat nang itu ada sorek kada. Nabi Muhammad melihat yang dilakukan oleh Abdurrahman bin Sakhar, lalu tersenyum sidin. Kemudian ujar Nabi Muhammad, wahai Abahir, ikam bapaknya kucing. Ya kah? Artinya ketujuan kucing. Ada sahabat. Ya kah? Kita kucing tuh ya apa ya lah bagus ya, pecinta kucing tuh bukan larangan, cuma ya hati-hati ya kita beribadah tenang karena najis bulunya itu najis saya bahasanya ya Allah. Maka guru jadi masjid banyak tuh di karpet tuh nah kucing. Ya mun kada kau dihindari kayak apa lagi? Rancak bang rajin kucing masuk ke dalam masjid. Nah, ulit. Nah, lalu paculan bulunya. Nah, kayak apa nih guru aja? Maka jar pian najis. Namun kalau ngalih dihindari, ya dimaafkan. Ngalih dihindari. Ngaran apa namanya? Kucing ini kan ngaran hewan liar, di mana-mana ada inya. Tasarainya kada kok jadi padahi. Ya Allah, kada kok dipadahi. Jakanya kau dipadahi kayak manusia. Nah, kawa kita manu. Nenek kada kok dipadahi. Tasarainya datang bulit duduknya di karpet tadi karena paculan bulunya apa nak kayak apa guru jar
Makanya apa najis? Nah, kalaunya sulit dihindari ya kada masalah. Kalau sulit dihindari ya kan? Ada masalah. Bulu kucing. Bagus bang ya kalau kucing ini Nabi Muhammad tuh katuju juga sidin kucing. Katuju juga. Nabi Muhammad tuh emang sifat sidin tuh penyayang ya Allah, penyayang sidin. Sifat sidin penyayang. Mun kita kan penyarikan ya Allah. Kucing, mun kucing melihat kucing nah melerek aja kucing sudah emosi sudah. Emosi. Kucing belum lagi menjapai aja kucing belum lagi hanya melerek. Sudah emosi. Dan Nabi Muhammad tuh orang penyayang. Ada kalau kisah perempuan Yahudiyah ya bukan Islam lah. Melihat kucing di tengah jalan menyalak karena kepanasan hari. Menyalak kayaknya menjulur-julur ilak karena panas haus ya kalau diambilnya ini apa ngarannya sepatu botnya, sepatunya tuh dibuatnya. Kemudian sepatunya itu diruakannya banyu sebagai andakan banyunya kan membawa piring, kadang membawa mangkok. Jadi banyu itu diadakan di sepatunya itu disuruhnya kucing tuh minum. Sakanya ketika akhir hayatnya perempuan Yahudiyah tadi, yang orang Yahudi tadi diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, sadarnya sebelumnya meninggal masuk Islam, mati dalam keadaan husnul khotimah. Gara-gara apa? Ya gara-gara berbuat baik tadi lawan kucing. Banyak kayak kisahnya ya Allah. Ada juga orang Islam ya kan, orangnya luar biasa beramal beribadah, cuma sebuting inya mengurung kucing yang dikurungnya ini kada dimakanin sampai meninggal. Soalnya apa? Disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala gara-gara menyiksa kucing. Nah, jadi bab kucing ya. Bulu kucing ya kalau apa hukumnya bulu kucing jar? Nah, bulu kucing najis. Ya kan? Kalau nyebat takon apa guru jar? Hukumnya bulu kucing najis. Karena apa alasannya najis? Setiap hewan yang kada kawa dimakan, hewan apapun itu, kucing kan kada kawa dimakan. Hewan yang kada kawa dimakan, sesuatu apapun yang terlepas daripada hewan itu dihukumi bangkai, dan bangkai najis. Nah, itu kaidahnya ta. Bisa japian menghias lagi tak? Jadi makan wa minal makani alladhi yusalli fi. Wajib juga tempat itu suci daripada najis. Suci, sajadah kada boleh ada najis sajadah kita. Kemudian pulang syarat yang selanjutnya, wa yajibu 'alal qadir ayyusallil fardhu qa'iman. Wajib juga atas orang yang mampu untuk mengajarkan sholat fardu sambil berdiri. Nah, kalaunya orang sembahyang wajib tuh wajib berdiri. Bagi yang mampu lah. Bagi yang kada mampu berduduk. Bagi yang kada mampu berduduk berabah. Ya kan? Nah, pokoknya ya selama ada nafas wajibnya sembahyang sampai dengan isyarat. Beda dengan sembahyang sunat. Kalau sembahyang sunat kada apa-apa pian berduduk. Padahal kawai pang na sembahyang witir ni berdiri, cuma asa hendak berduduk aja silahkan bagai berduduk. Kawaja pang sembahyang qobliyah ba'diyah ni berdiri kawaja. Cuma asa hendak berduduk aja kada apa-apa juga. Sembahyang duha hendak berduduk kada masalah. Tapi mau sembahyang wajib inya berdiri selamanya kau berdiri. Selamanya kau berdiri ya kan sembahyang wajib. Kemudian kayaknya sudah ulun jelaskan lah masalah sembahyang berdiri berduduk nih, ya lah. Kemudian selanjutnya furudus sholati, fardu di dalam sholat atau rukun salat yang rancak kita dengar tuh rukun sembahyang ya Allah. An-niyatu wa takbiratul ihram ma'an niyati wa qiraatul fatihati wa bil basmalati wa tasdidatil arba'al asyrata
wa ikhrajid dhad min adh-dha wa laysa fil fatihati dha summa ruku' wa yajibu ayan hanya bihaitsu tanal rahata rukbatai wa yatma'innu fihi rujuban hatta taskuna a'dha'uhu summa al-i'tidal wa yatma'innu fihi wujuban. Wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan pertemuan akan datang. Ada pertanyaan? Ada yang ditanyakan? Oh iya. Terkait dengan tadi menjelaskan masalah kita sudah wudhu, kita berjalan mau ke masjid, ada angin, kena. Sekarang kondisi sekarang musim hujan, kita mau ke masjid sudah wudhu, ternyata di jalan kita lewat itu airnya menggenang sedikit ke sandal. Apakah itu sama dengan debu tadi dimaklumi lah atau diampuni ya kemana tadi? Oh ya, dimaafi ya Bu Jon. Masalah bahasanya tuh licak kayak bahasanya licak ya. Kalau licaknya itu kita kada tahu licaknya itu kalau licaknya ibaratnya licak najis kayak peceran tuh kan najis ya kalau peceran lah. Peceran bang, peceran ya kalau ya air kotoran ya kalau ya itu najis saya kalau lah, jadi dibasuh aja. Tapi kalau misalnya licak nang kayak ini ya kalau lah ya kada masalah ya kan ibaratnya, apalagi banyunya itu mengalir kada masalah lagi. Kalau licaknya ya tempat najis ya kita basuh aja, kemudian kita lanjut sholat. Kada perlu mengulang wudhu lagi ya kan, kada usah mengulang wudhu. Satu lagi dulu terkait dengan sholat. Tadi disinggung masalah sholat duduk, berdiri, namun kita tidak bisa duduk, bolehlah berdiri terus. Sakit. Oh ya. Sembahyangnya berdiri lah. Ambil bangku ya Allah. Jadi ibaratnya sembahyang takbiratul ihramnya berdiri, awal sembahyang takbiratul ihram berdiri. Baca Fatihah, rukuk. Nah, rukuknya nih kada kawa ada rukuknya. Kawa ya lah. Kalau seandainya nggak bisa, ya mungkin rukuk bisa, tapi kalau mau sujud kan harus rukuk ya gaul bisa, rukuk bisa misalnya. Ketika ini hendak sujud, ambil bangku lagi berduduk. Nah, berduduk. Jadi isyarat jalah ya seolah-olah sujud lah. Ya kan? Rukuk, nah kayak orang juga ya rukuk. Sujud kada kawa karena mungkin sakit pinggang. berdiri lagi boleh. Berdiri lagi nggih. Jadi sujudnya berduduk pakai bangku, ya kan? Berduduk pakai bangku, ya cukup dengan menundukkan kepala sudah, ya kan 2 kali, berdiri lagi rakaat yang selanjutnya dan seperti itu. Diteruskan. Misalkan kita tuh kesiangan sembahyang subuh itu apakah mau qada atau langsung sembahyang subuh? Misalkan bangunnya jam 6 atau jam 7. Yang pertama dulu, habis waktu subuh itu ketika masuknya waktu isyraq. Apabila waktu isyraq, wah ini jam 6 berapa? Ada 6.05 kayak kalau tidak salah. 6 lewat 5 menit lah. Nah, mau masih jam 6 pengen bangun masih kada mengkodo lagi sembahyang subuh biasa adaan lah bahasa kitanya ya kalau tunai. Kalau kodoan itu kan hutang ya kalau nya jam 6 seperempat atau jam 6.30 bangun, nah kodoan 6 usali fardu subhi rak'ataini kodoan lillahi ta'ala ya kan, mustaqbilal kiblati kodoan lillahi ta'ala, mau kodok kalau nya sebelum waktu isyraq masuk
masih adaan berarti. Masih adaan. Misalnya Bang Guru ajar jam 6 lewat 5 masuk isyraq. Samanet sebelum masuk isyraq takbiratul ihram tetap adaan. Yang penting ya awalnya itu masuk. Ya kan? Akhirnya tak keluar enggak ada masalah. Ada lagi? Guru. Ini masalah bersuci lah. Suci. Gimana kalau kita nggak tahu kesucian yang kita pakai untuk sholat, seperti misalnya kalau kita membasuh atau mencuci pakaian itu biasanya ada keramik. Kalau kita tahu kan kita sendirikan. Cuman ini masalahnya kalau kita bawa ke laundry, kita nggak tahu di sana cara mencucinya gimana, misalkan atau enggak, gimana mensikapi itu untuk sholatnya. Oh ya, masalah ya gasalah ya kah, masalah cara membasuh ya kah. Kan memang kalau cara kita membasuh najis itu misalnya kayak bisi pakaian, baju ya, kalau ini jangan kita langsung dicuci di mesin cuci ya, kalau lah kita bersihkan dulu najisnya. Kalau saurangan ya, kalau setelah bersih kita buangin najisnya, hanya kita cuci. Nah kalau misalnya di laundry Bang ya, biasanya di laundry itu kalau kita tahu caranya kayak apa, caranya langsung Guru ajar apa, langsung digabungakannya, langsung digabungakannya. Ibaratnya kadang kayak kita gawian kita, tamu gawian kita kan dibuangin najis dulu, hanya dicuci gitu. Nah ini kada digabungakannya langsung, kada tahu bekas najis, bekas kamih, bekas ngapa-ngapa, langsung digabungakan jadi satu. Nah maka kalau kita tahu ya, nah tetap dihukumi najis kalau kita tahu. Tapi kalau kita kada tahu ya kada masalah. Kada tahu juga ya apa bubuhan laundry itu kayak apa menggawinya, ya kada masalah, berarti suci ya kan. Nah, kalau kita kada tahu Bang lah, karena hukum kada ada berlaku bagi orang yang kada tahu ya kan. Bagi orang guring kada berlaku hukum ya kan. Bagi orang yang lupa kada berlaku hukum. Yang ketiga, bagi orang yang kada tahu, jahil, kada berlaku hukum. Pian bangun misalnya, subuh jam 7, astagfirullah, jam 7 sudah kada bersubuh lagi nih, kada berdosa, taguring ya, kata guring. Atau misalnya Jumatan, bian esok Jumat ya, kalau bangun guring pasam tuh jam 12 guring sudah. Sekalinya bangun jam 2 hendak ke masjid orang tentang Jumatan, kan ini kada berlaku hukum, kada berdosanya. Satu bagi orang yang guring, dua bagi orang yang lupa. Astagfirullah, kada ingat maghrib. Kada ingat maghrib. Ini isya sudah nih, kada ingat maghrib, lupa, kada ingat. Nah, ini kada berlaku hukum. Yang kedua, yang ketiga, bagi orang yang kada tahu tadi. Dikira di laundrynya kayak apa, kada tahu prosedur undang-undang perlaundryan, kada tahu. Kayak apanya mencuci itu kada tahu. Mun kita kan mencuci itu bilanya najis ada kita buangin dahulu, hanya kita cuci, hanya kita buat ke mesin cuci. Ini kada tahu undang-undang perlaundryan nih. Kada tahu. Jadi dihukumi suci ya. Ada lagi? Iya. Pas kita lagi sembahyang tuh, nah itu kan sebelum sembahyang tuh, sebelum wudu kita kan buang air kecil kan, rasa sudah tiis gitu. Nah pas kita datang sembahyang ini terutama nang usia sudah lanjut. Nah pas datang sembahyang sujud itu rasa kayak tak keluar sedikit sering. Tacirit. Itu apakah kita batalkan sholat atau kita lanjutkan sholat? Seandainya kita rasa aja tuh, rasa yakin, terus kita lanjutkannya sholat, itu hukumnya kayak apa? Kalau masalah bakamih Bang lah, makanya kita ketika bakamih dianjurkan istibro, sunnah istibro itu sunnah Bang lah, sunnah. Itu dalam kitab Bidayatul Hidayah biasanya disebutkan kita masalah istibro itu badehem. Ketika bakamih itu kita dianjurkan badehem
badehem badehem lo supaya tiis membantu tiis bakami mas badehem hanya kita basuh artinya supaya habis tuh ibaratnya banyunya ya kada tersisa lagi ya terkadang kita tuh bakami kalau kita kada badehem kada pakai istibrok tadi kada kita tiisakan nah ya tadi kadang-kadang sudah dibasuh bisa keluar pulangnya. Nah dan ini disebutkan oleh Nabi Muhammad ya Allah berjalan lawan sahabat soalnya ada 2 kuburan melewati dua buting kuburan jar Nabi Muhammad tuh 2 kuburan tuh jar Nabi Muhammad lagi disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu sahabat bingung, kenapa wahai Nabi Muhammad? Apa sebabnya? Itu penghuni kuburan yang 2 buting itu disiksa oleh Allah. Satu, nih gara-gara namimah, adu domba, provokasi, provokator ke provokasi? Provokasi itu apa? Oh itulah. Ya tukang namimah, adu domba, adu asah. Ini disiksa gara-gara ketujuh adu asah, adu domba, ketujuh memprovokasi orang. Sini lain, di situ lain. Lalu orang bakal lahir. Nah nih satu disiksa gara-gara itu. Yang kuburan yang kedua disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Karena inya kada memperhatikan masalah tiis manis bakameh. Orang bakameh itu kan diperhatikan bujur-bujur tiis. Nah ini kada perhatiannya kada peduli. Asal bebasuh aja masalah tiis kada tiis itu kada pedulinya. Padahal harus kita perhatikan tuh. Makanya ulama-ulama kita menganjurkan belanya kita bakameh istibrok tadi, badehem. Nah, badehem. Jadi memastikan supaya kada ada lagi titik, kada ada lagi banyunya yang tersisa telah. Nah, misalnya sudah juga kayak itu guru aja. Cuma bila nyaratan sembahyang asa-asa tadi timbul. Asa-asa tak keluar, asa-asa kada. Asaan. Apakah dibatalkan sembahyangnya? Nah ini terjadi juga Nabi Muhammad lawan sahabat. Ada pian sahabat itu sembahyang aasan bakantut aasaan ngaran aasaan ini kan jakanya put bakantutam. Ini aasaan asa-asa keluar asa-asa kadang yang ngaran aasaan. Aasaan amunnya berbunyi itu kan kada aasaan lagi. Aku aja aasaan bakantut ya berbunyi apa aasaan? Ini ngarannya kada asaan lagi takantut ya kan ini asaan takantut asaan kada nah kayak wahai Rasulullah jar Nabi Muhammad lanjutkan kalau masih ragu lanjutkan lain yakin sudah yakin kedengaran suaranya mengapit tuh huknya ngapit cuma lafaz nah ini kada asaan lagi kada asan lagi batalkan aja nah kayak itu juga tadi masalah bab yang jalan tadi bakameh tadi asan tak keluar asan kada mun masih asan aja masih ragu-ragu nih lanjut tekan aja lain misalnya tuntung sembahyang basah tak cirit nah neng kadang kada asan lagi sembahyang lagi mulang aja lagi itu pang solusinya ya Allah lah. Jadi bilanya kita bakameh itu istibrok dianjurkan, disunahkan istibrok badehem tadi supaya memastikan tiis bahaya bang ya Allah bahaya. Banyak orang yang kada peduli dengan itu. Banyak orang kada perhatian masalah najis nih. Mun kita sembahyang biar kayak apa aja banyak kita sembahyang munnya najis kada perhatikan tadi kada sah. Ada lagi amin. Sidin adakah takon? Tapi 3 masalah baju. Ini kan kolanya bagian kerah tuh ada dakinya tuh sahkah kada? Yang kedua misalkan makan kayak pentol kan biasanya bersaus tuh sama baju tuh tetap sah atau kada? Itu yang ketiga kayak bagian celana dalam tuh misalkan kada berganti kayak sehari atau 2 hari itu tetap sah. Jadi daki itu ya debu bahasanya lah. Daki itu kan debu itu kan ada masalah. Rigat aja tanah. Rigat kan ada masalah.
itu kada termasuk najis ya kah. Yang masuk najis itu kan kotoran-kotoran kayak kotoran hewan, kotoran binatang, kotoran manusia. Nah itu, tapi kalau nya riget aja ibaratnya kayak karena pentol, karena saus, karena mencecuk pentol deh. Lalu takana itu ada masalah. Atau seumpamanya ada betapas lawas seumpamanya. Nah kan riget aja nih kada termasuk najis ya. Kalau ya najis itu darah bangkai membangkai ya Allah lah itu najis. Kemudian pulang kotoran, nah itu najis. Kalau selain pada itu ya lain najis, ya kan? Lain najis. Nanah, nah itu kan najis juga. Najis. Nah, itu najis. Tapi yang terkecuali ya kalau yang sedikit. Nah, yang sedikit. Nah, kayak darah jerawat, ini kan gak ada masalah. Darah jerawat. Lain misalnya darah bas menyembelih. Bas menyembelih nah. Lalu hibak darah di baju atau di tangan ya kan. Nah ini kan boleh sembahyang bahasa menyembelih. Kalau nya sedikit kan ada masalah ya Allah lah. Maafu dimaafkan. Nah dimaafkan maafu karena ada lagi webinian ada kah? Ada kah? Oh ada. Oh banyak webinian betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Ulun hendak bertakun mengada sembahyang boleh tuh ulun berimaman orang laki benar. Hendak mengada orang laki ini baik umat babi nih. Boleh lah itu. Oh ya, sembahyang qadha. Sembahyang qadha mangqadha umpat laki ini sampur lain qadha adaan ya kalau lah. Oh sama-sama mengkodok, oh kada masalah sembahyang, jangankan sama-sama mengkodok, si ikung mengkodok, si ikung yang kada kodok ibaratnya kada masalah juga, kada masalah, apalagi sama-sama mengkodok, kada masalah, kada masalah, sembahyang berjamaah, ya kalau sembahyang berjamaah babnya nih, kada masalah, orang mengkodok, apakah sembahyang berjamaah itu tetap disunahkan bagi orang yang mengkodok, tetap dianjurkan, tetap dianjurkan. Ada lagi? Masalah bab sembahyang lebihan lah, sembahyang berjamaah nih pulang lah. Sembahyang berjamaah terkecuali kayak ini. Misalnya dalam keadaan musafir. Dalam keadaan musafir seikung yang mengkosor, seikung yang sampurna. Nah, ini kayak apa masalahnya? Sekarang imamnya ini juga ada bepadah pada mengkosor. Orang kan bilanya jadi imam bepadah, kita mengkosor, kita sampurna aturannya. Ya kalau jadi imam nih kada imamnya behihinipan aja. Bilanya sembahyang zuhur tuh kan boleh jadi dua, munnya musafir ya kalau lebih pada 80 kilo, 83 kilo perjalanan. Mulai Handil Bakti ke Binuang. Binuang tuh kan ya lebih bang pada kosor ya kalau musafir nih 100-an adalah ada ya Allah mennya kerantau itu kan nyata dah rantau kandangan hulu sungai itu kan nyata sudah 100 kilo gitu lebih kapal langka itu nyata dah anggaplah ke Binuang ya kalau mulai Handil Bakti ke Binuang pon 85 lah Binuang dari sini. Oh dari Banjar lah. Lebih lah. Ya. Bentar. Oh Binuang tuh kan sampean di sini lah. Binuang lah, Binuang. Pakai Google Bang. Ya Google ini bisa di Kerang Putih. Binuang. Mau dari sini 87 kilo. Tahu nih manakah Binuangan ini lah. Nah 87 kilo berarti lewat, berarti ya sudah masuk dia kalau sudah masuk 87 kilo. Nah, sampai di Binuang ya Allah lalu sembahyang zuhur imamnya ada bepadah
dikira makmum, imam nih mengkosor. Sekalinya kada imam sampurna, ya 4 rakaat sembahyang zuhur, Allahu Akbar 4 rakaat. Setelah rakaat kedua dikira makmum salam, sekalinya ada si imam naik melanjutkan menyempurnakan 4 rakaat sembahyang zuhur. Nah ini apa ngarannya, si makmum ini paksanya salam dahulu, mufarakah, ya kan? Nah, mufarakah, susunan sembahyangnya salah, ya kan? Susunan sembahyangnya. Tapi kalau nyemang kodo tuh kan 4 rakaat juga, si makmum si imam nih ada masalah, 3 rakaat juga. Lain misalnya mengkodo nah kayak ini, si makmum mengkodo maghrib, si imam sembahyang isya. Nah ini kan luput susunan sembahyangnya, si makmum 3 rakaat, si imam 4 rakaat. Nah ini ya sembahyangnya kada sah gitu nah. Kalau terpaling pulang, misalnya nih si makmum ini taruh remote apa jelasannya pulang lah, taputar. Si makmum misalnya 4 rakaat mengkodo nih, si imam 3 rakaat. Nah kalaunya si imam lebih sedikit daripada makmum kan ada masalah. Si imam assalamualaikum di rakaat yang ketiga, nah si makmum berdiri ya lagi. Contohnya kayak itu juga, nah kayak orang yang sembahyang berjamaah kosor lawan yang masalah musafir nih. Si imam misalnya sembahyang zuhurnya mengkosor, ketika rakaat kedua salam si imam nih, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Si makmum ini ketika salam si imam nih, makmum langsung berdiri lagi melanjutkan ya kalau melanjutkan yang 4 rakaat inya sampurna, si imam mengkosor, jangan menuruti salam imam, ya kan? Karena kita kadang membuat niat kosor, karena niat kosor itu kan wajib, ya kalau niat kosor, niat mengkosor. Ada lagi? Terakhir. Masalah sembahyang Jumaat ya. Misalkan ya lah apa ngarannya, kita nih masbuk sembahyang Jumaat. Mengganti sembahyang Jumaatnya tuh kayak tetap ganti serakaat aja atau ganti kayak zuhur? Sembahyang Jumat kalaunya kita mendapati 1 rakaat daripada rakaat imam, maka kita menambah 1 rakaat juga. Misal kita tertinggal serakaat, kan sembahyang Jumat itu 2 rakaat ya kalau tertinggal serakaat seumpamanya, hadang dulu kalau ragu-ragu masalah itu. Cuma seperti itu. Misalnya si makmum ini masbuk serakaat, maka ini cukup menambah 1 rakaat. Nah beda masbuknya 2 rakaat. Si amin misalnya makmum, imam ini sudah tahiyat, amin datang dari WC, sudah tahiyat imam, takbir langsung duduk. Nah ini menambah 4 rakaat. Kalau nya serakaat aja pianta tinggal, maka serakaat aja menambahnya. Kalau nya 2 rakaat tinggal, maka menambah 4 rakaat. Niatnya berarti sembahyang zuhur niatnya. Kalau yang 2 rakaat tadi, kalau nya yang serakaat aja tinggal, niatnya ya sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat. Bab sholat Jumat. Ada lagi sesambilan sambil mencariakan dalilnya. Ada lagi? Coba tutupkah? Siapa? Kan awaknya tuh bau keringat kan misalnya kayak habis kerja misal. Oh ya. Kan badannya kada bersih. Oh, kalau bau keringat saja kada termasuk najis. Ya cuma bau keringat itu dapat
mengganggu orang sembahyang bener ya berdosa. Ya kah? Orang yang dihiganya yang tak ganggu. Berdosa. Ya kalau sembahyang sah ya sah. Ya cuma berdosa sembahyang ya kah? Bau keringat dihiga merasa terganggu. Nah, kada saham. Ajan tuh boleh beda lah gitu. Kayak Ajan tuh boleh nggak beda? Beda kalimatnya misalkan. contohnya Mendengar dari Habib Rehan kan kayak apa tuh? di YouTube yang hayya ala salah itu digantinya hayya ala jihad. Kalau mau ya kah? Ya azan ya seperti azan yang diajarkan Nabi Muhammad kepada Sayyidina Bilal ya kah? Dengan lapas yang dikenal ya kah? Hayya alal jihad itu ketika memang berjihad ya seperti itu pas berjihad ya kah? Bilangnya pas berjihad, pas hendak berjihad, pas hendak berjihad hanya hayya alal jihad ya kah? Bilangnya ketika sembahyang ya jangan belalain lah. Ini ada dalilnya mana yang masalah sembahyang Jumat tadi. Antusalla jama'atan, salat berjamaah. Jadi salat Jumat itu harus berjamaah. Kalau sembahyang Jumat kada berjamaah, lain Jumat ngarannya. Jadi orang syarat sah orang berjumatan itu salat Jumatnya terus berjamaah. Nah, kapan berjamaahnya? Tajibul jamaah fi rakaatil ula, di rakaat pertama. Walaupun serakaat ikam mendapati berjamaah sudah dikatakan sembahyang Jumat itu sah. Ilal faraq minas sajadits tsaniyah. Kalaunya sampai sujud yang kedua, artinya sampai rakaat yang kedua. Kalaunya rakaat yang kedua mendapati kita mendapati imam nih rakaat yang kedua. Allahu Akbar. Imam sudah tahiyat. Nah, Bapak kayak apa? Nah, maka inya menyempurnakan 4 rakaat sembahyang zuhur, bukan sembahyang Jumat lagi. Jadi kalau syarakat aja, masbuk syarakat aja syarakat aja tambahannya dapat dikatakan Jumat masih. Tapi kalau masbuknya 2 rakaat ya imamnya sudah tahiyatul akhir. Kita hanya takbir mengikut nih. Nah, maka wajibnya menyempurnakan sembahyang zuhur 4 rakaat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya dan ada barokahnya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.